Silav bînerê zarê Kirmancî. Peymanga Teknîkî ya Mêrgesorê biryar e ev sale du beşê girîng biketeve bo ew bo ew ê bizanin de xwe ev beşe çi ne û girîngiya van beşan e hem bo Herêma Kurdistanê bi şêweyek giştî û bo Îdara Soran bi şêweyekî taybetî de xwe çi ne û Peymanga Teknîkî ya Mêrgesorê bi xwe bi şêweyek giştî çend beşa pêk tîtin dê hewl deyn ragirê Peymanga Teknîkî ya Mêrgesorê wergirîn Diktor Talibe Diktor zor spas bo vê derfetê eger hawkar bid gel me. Diktor eger me baz bike de xwe Peymanga Teknîkî ya Mêrgesorê bi xwe çend beşa pêk têt û hingo bêjin bo wextê di werzê xîndinê de çend qutabî hene bi şêwekî giştî? Zor spas li destpêkê em bi xêratina dezgehê Zarê Kirmancî dikeyn. Rastî de Peymangeha Teknîkî Mêrgesor ku hate damezrandin her sereta me hewl da ku bi şiklekî ciyawaztir gel peymangehê dîke de bî û bi jineka nû. Vê gavê Peymangeha Teknîkî Mêrgesor sê beşê di zanistî pêk têt. و پەیمانگا تەکنیکە مێرگەسۆرێل ساڵ بۆ ساڵ دێ هەوڵ دەت فراوانتر بیت و ئەو بەشێت زانستی کە تێنە ڤەکردن کو تایبەتمەندیا دەڤەرێ و پێداوێستیەت دەڤەرێ و هەروەها ئیدارە سەربەخۆ سۆران و کوردستان بشکلەکی گشتی تێتە بەرچاڤ کردن و بتایبەتی کو هەلی بازاڕا کار بۆ دەرچوێت مە کە تێنە خەڵاس کردن و کو تەخەڕوج کردن و بشێن بشکلەکی گشتی دەرفەتا کاری هەبێ. ڤێ گاڤێ بۆ ئەڤ ساڵە پشتی هەوڵ و هیمەتەکا زۆر مە دو بەشت زانستیێت گرینگ بۆ یەکەم جار سە ئاستێ عراقێ دهێنە ڤەکردن و ئەویش بەشی ڕوەکە پزیشکیەکانە و بەشی پەروەردەکردنی مێشهەنگە. بەشی ڕوەکە پزیشکیەکان زیاتر بەشەکی طبی و پزیشکیە و ئەو کەس لڤێرێ خەڵاس کەت دیبلۆمە تەکنیکی پیشەیی دێ پێ هێتە دان و ناونیشانێ وێ دبیتە یاریدەدەری پزیشکی گیا دەرمانی و شارەزایەکە تەمام دێ هەبیت سەر بواری گیا دەرمانی و بشکلەکی گشتی دەرمان پشتی هنگی چەمکێت گیا دەرمانی دێ بۆ هێنە شیکردنەوە بشکلەکی زانستی ئەڤڕۆ بازاڕێ کوردستانێت بین و هەل قەدیمیشدا بۆ نموونە بەهارات فرۆش و گیا فرۆش ئەڤڕۆ یەت هەی پشکلەکی بەرچافت ئەم بینین بزنسەکێ ڤە گیا دەرمانات کەن بێ ئەوەی باوەڕنامەکە زانستی یە ئەکادیمی هەبێت ئەمێت هاتێت ئەوێ بکەینە شکلەکی زانستی و ئەکادیمی و ئەو کەسێ تەخەڕوج کەت کە بشێت کلینکێکێ دانێت و بزنسەکێ بکەت ببوارێ بشکلەکێ علمی چارەسەرەوە نەخۆشەش کەت کە گیا دەرمانیە دەڤەرە مە یا بارزان دەڤەرەکە دەولەمەندە. دەڤەرەکە خاوینە، سروشتیە، تەبیعیە. خو ڕوەکت خۆڕسکت ڤێ دەڤەرێ یەت هاتیە پاراستن کە سەدان ساڵە شێخێت مەیت بارزانیەت مەزن وەکو میراتی مایەڤە بۆ هەموو کوردستانێ بشکلەکی گشتی پاراستیەوە. ئەڤڕۆ توێژنەویت زانستی دێ شێن سوودێ وەرگرن، دێ شێن ڤا گیا و ڤا دەرمانانە بشکلەکی زانستی بۆ چارەسەرێ نەخۆشەش بێتە بکارهینان وەکی هەر وڵاتێ دیێ دنیایدا. بجا ئەو بەشە بۆ ڤێ دەڤەرێ زۆرا گرینگە و زۆر گونجاویشە. بەشەکی دیکەی ئەمێ دکەینەڤە بەشی هەنگەوانیە، پەروەردەکردنی هەنگە بشکلەکی گشتی. ئەڤڕۆ کوردستان یاف پێش کەڤێت بوارێ کشتوکاڵیدا و ئەو پێشکەفتنە بوارێ کشتوکاڵیدا دەرفەتە هاتیە ڕەخساندن بۆ دۆزینەوەی هەلی بازاڕی کار بۆ دەرچوان. بۆ نموونە پەروەردەکردنە مێشەنگ بەرهەم هینانە هەنگوینە بشکلەکی گشتی ئەو کەسێل ڤ بوارێت خینێ بشکلەکی زانستی دێشێت فێر بیت و چاوا هەنگوینە بەرهەم بینێ چاوا چاودێریە مێشەنگوینا بکەت و ئەو تەکنەلۆژیایت سەردەم کار بینێ بۆ خاترە هەندێ هەنگوینەکی ئۆریژناڵ هەنگوینەکی تەندروست پێشکەشی خەڵکی بکەت. ئەو کەسێل ڤ بوارێ تەخەڕوج کەت دێبیتە شارەزایەکی پرۆفشنێڵی ئەکادیمی و بڕوانامە تەکنیکی دێ پێ هێتە دان و دێشێت بێتە خاوەن پرۆژە و شکلەکێ زانستی و ڕاست و دروست دێشێت ڤ بوارەیدا شارەزا بیت و ببیتە خاوەن کاری خۆی پرۆژەی خۆی داهاتیدا. بەلێ. دکتۆر وەکی تە ژی ئاماژە پێ دای بژین ئەگەر وەربین کابینا نەهێب سەرۆکاتیا مەسرور بارزانی کو ئەم بینین کو گرینگەکە زۆرە کشت و کاڵێ دای کۆلڤان چەند ساڵێت بۆری ژی بێژین بەرهەمەکێ زۆر هەناردەی دەرڤە کرد هەتا هەنگوینی ژی ساڵا پاری ئۆل چەند کۆنگرا ژی هەنگوینی هەرێمە کوردستان تایبەتی ژی ئیدارە سۆران ئی وێ یەکەم هەنگوینی سەر ئاستێ هەمە جیهانێ. Ev e ta çend ev herduk beşê hin kene ve ev e ta çendê handerekî ji bo ew xelk ziyatır girîngê hem kiştûkalî hem pengewanî de din bo ewey berhemê Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî îdara Soran an qeza Mêrgesorê hinardeyê derve bête kirdin. Belê. Çarçêwet ru'yaya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî û ru'yaya ciwana pêşkeftina Buarê kiştûkalî, Evro bazarê Kurdistanê buarê kiştûkalê yê bûjaye ve. Evro xelkek hez ket bi buarey de şareza bît û pere bi twanayê xwe bidet. Derçûyêt me li va beşan e, bo nimûne li beşî hengewanî dê harîkar bît û dige kertê taybet şol ket û dige kertê dige kertê giştî ji heman kat de kesekê şareza dê bî. Wa Ew qutabiyê di vê beşê têne wergirtin, bo nimûne dê şêt bîbite sahib projeyek, buarê hengewanî dê şêt firawan ket û we berhemê xwe, berhemê orîjînal taybetî devera Barzan we îdara serbixwe Soran rwekê wê xwe riskîne we berhemekeş dê xwe tebîî bît û organîk dê bît, firêj dê bît. Heman kar jî hela kar jî dê rexsîn bo çendîn Zor hela kar dê hêta rexsandin û kesekî şareza ilmî akademî dil vi barê de şol ket. Eve nebîye, eve nîye ku kesekî neşareza pes bo nimûne hingvîne bifiroşît û bê ewey zanyariyeka zanistî li ser hebît aye te çend ew hingvîne organîk e, te çend layenêt sirûştî û tebîî tê de ye. Û perwerdekirina meselen mêşa bi şiklekê giştî û şaneyê hing û hemû evan e. Ev ev bi zanistî tê tekirinê we bi şiklekê tebîî tê tekirinê. Vêja devera Soran ke yekem beşê şe buarê kiştûkalî ke tê tekirine ve derfeteka karê dê rexsînê û derfeteka zanistî şe bo twêjinewê zanistî ke bêne kirinê. Wekû me amaje pê kirdê devera me jînge parêz e, wekû gul û gulzarê di vê deverê tebîî û sirûştî û xwe kin û nasnameyeke kurdayetî şe bi rastî ku twêjînewe bêne sekirin bi taybetî eger bo giya dermaniş nimûne bînîne ve wekû her welatê dîke de we me li ber e eger Xwedê hesket twanayê me yê di vê peymangeyê Doktor Hingo Plan yan bêjin ku çi bernameyek heye bê ji gel kirine ve van du beşa peymangayê bo ziyatır pêşexistina kertê xwendina bala sinûrê qeza Mêrgesorê bi taybetî û eger bêjin îdara Soranî bi şêwekî giştî. Belê. Planêt me yêt hey û ew plane bo nimûne me li bere li dahatî de eger me ew îmkaniyatêt madî hebin em dê şên sentereka twêjinewêt zanistî danîn buwarê Tujinewê zanistî taybet teşxîskirina rwek û gul û gulzar e we bo çareserê nexweşî bêne bikarhînan we me li bere hukm hindê ev devere rwek û gulê wan hemit sirûştî û tebîî ne. Me li bere sentereke flora li dahatî de danê ke bi navê Kurdistan bît bo nimûne ew gulê tebîî lêre bêne parastin bi şiklekî giştî. We pere pê bidin bo twêjinewê zanistî we serinca ew twêjeraneş rakêşîn bo êre ku bên twêjinewê zanistî encam bidin. Kabîna nehê bi xwe bi şêwekî giştî ta çend girîngî bi xwendina bala de, bi taybetî jî eger bêjin îdara Soran yan sinûrê qeza Mêrgesorê ku wek peymanga lêre ne. Rastî ew tecrûbêt me de yê di karê ke em bînên kabîna nûya me hikûmeta Herêmê Kurdistan we xwedî cenabê Serokwezîran Rêzdar Mesrûr Barzanî Kerta perwerde û xîndinê bala xema serekî bûye bo we we hawkarekî rasteqîne û feelî ji bo giştî we bo hemû Kurdistanê. Ew hawkariya ya wayî kirdî çi qutabî çi mamosta çi buarê dîke yê karîger bo pêşxistina kertê xîndinê bala bête ser xwe û newestît û we berdewam bî. Her hawkariyek me kirdibê li zanko li wezaretê bo encûmenê wezîran geşt bîte dest cenabê wan a hîç refzek nekirdiye û hemeyê hatiye cêbecêkirdin û ev roj kertê xîndinê bala heta li îdara serbixwe Soran mistewayekê baş daye û ranawestaye û ew pêdawîstiyê pêwîst in, zerûr in û yê hatiye dabînkirdin û Sera rey ve hema qeyran û asteng û berbestana ke tête dirustkirdin ji layê hikûmeta federalî bo Kurdistanê û hikûmeta herêm bes rastî hîç hawkarî ranewestane û. Rengê hindek taxîr bibin, belê hêt hatiye cêbecêkirdin hemê. Baş e, zor spas doktor bo vê derfetê ku te de bînerê Zarê Kirmancî gelek spas. Zor spas. Zor spas doktor. Belê bînerê Zarê Kirmancî wekû doktor Talib ragirê Peymanga Teknîka Mêrgesorê jî amaje pê da ku ev sale ev du beşê têne kirinevê girîngiyeka zor bo Herêma Kurdistanê bi şêweyê giştî û îdara Soran eger wergirîn devera Barzanî jî dê ya hebîtin herwiha çend plan û bername çê tey bo dahat û bo ziyatr girîngî dan kertê xwendina bala sinûrê qeza Mêrgesorê.